Já, það er yfirleitt litið á okkur sem sko hjálparhellur. Ertu dóttirsmiðis? Er pabbiðin smiðir? Þú lítur ekki út eins og smiðir. Fagkonur er félag kvenna í byggingariðinaði og þessum karllægu störfum. Oft gott að geta leita til annara kvenna innan sama geirans. Ég hef aldrei unnið með annari konu sem smiður. Við erum hérna. Það eru konur sem vinna í iðnaði.